Tóile faní gín loi zaite, añárattú beci bere sárar muruttú zaire faní gín aná foré, añárattú kiyá mosjid asé. Duror dárottu meheman aile, añárattú beci tokolif ói zaibo faní loi, añárattú faikor zorurot óiye. Mosjid to añárar maincé Kamal bái, beci duk fai faní házi loi. One ze faikor don de yián beci mani zaga ba zaga fúnni de asé. Mani one uggwá faik di faille beci behétor óibo. One yar age Kamal bái, onor nam óiye de Nur Kamal bái, añára onorar nam beci mochúr fúnni de asé. Toi Mazi bái, one hoó na. Toi hoiddé faikor lai buli beci hon somossá. Toi beci maincé duk far, ar mosjidor ata hañsor maincé. Fanílla buli manúic ókkol nomás foitto foitto hom aito sar. Yíanolla buli onorare ekka request gorí, faikka di faille beci behétor óibo. Ar beci fahár usol di sare faní beci durottu ana foré. Yíanor mazé onora di faille beci behétor óibo. Di fari bole kucíc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nur Kamal báiyore hoó zadde eri diya. Alhamdulillah, añára de asé ki mosjid odor mazé, añárattú amar mosjid asé diya odor mazé. Tóile añárattú nomás dua fora loi, ar maincóttun de asé ki faní loi solafira loi beci tokolif asé diya. Toi añára dubar lok manúic diya. Tóile endilla one de asé, beci de asé, endilla dor de, endilla sabut ókkol beci dahá zar. Alhamdulillah, añára uggwá hétolla buli de asé, beggúne mocuwara gorí, añárar báiyore de asé, hoóidde hotágan cúndor gorí, añára zurulottan one fura gorí, añára acá gorí. Yián ire obá diya, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Nur Kamal bái, Nur Kamalore hoó zadde, meherbani gorí añárar mosjidtánor maze ehón fanílla beca beci zorurot, far óiye de musol. Ehón jamaat ola aile faní durottu hosto gorí ana foré. Baade jamaat ola añára maincóttu, dubar lok maincóttu nomás foitto beca beci hosto óiye. Ozur faní de asé maincór góttu góttu loiyóre endilla bana foré, ata asé de asé banai aiyé. Tóile añárattú háibar faní de asé beca beci ehón zorurot. Onora zodi uggwá faik dor de endilla mosjid asé, mosjidor maze de asé endilla uggwá faik zodi di faro de óite gele onora beci Allah. Há, mosjid óiye de yián to ottu ziya, tiya mosjidor kuna sane ya, fua sa boicce de yián di ziya. Mosjid óiye de yián, banga sura ziyan dahá zar yián ziya, mosjid to beci banga sura ziya. Ji, ji, cúkuriya. Tóile onora Nur Kamal báiyolla ekka dua goijjó na ji. Aijja fanílla há há gorér manúic. Ar añárattú faní thaiggibo saille bottor, oro toro tor faní foré. Añárattú honó sinta nai. Ziín niki bidecót así, hé? Aijja ar moto hoçé fatkua, hoçé foóir, hoçé uggwá sibuni faik foijjonto nai de surotorore, e faní loi duk fa de surotorore, aijja goó goó ai manúic rasta rasta ói ane, añárar ekka fanír bebosta gorí do, añárar uggwá faik di fara. Aijja añárar hoddún iyór mazé edún manúic, onora edún manúic iyór mazé kiyólla tíya óiye de. Ji, toi hás gorí iyór mazé ekka mosjid asé, mosjid iyór mazé dubar lok miliyóre. Hoto mikká tiya dóngco gorí felor, aijja ekkán bála rastar mazé faní kissú diya no zasé, suwab ókkol ham óo na, iín no tákibo akérotolla. Ó bazi ól, enká no buzór, tuáñrare engori ekká suwabor ham ókkol, rasta ókkol dahá diya forer. Onorattún ahol asé de runi, onorare Allaye demak diye de runi, hon sizor mazé suwab beci, hon siz goittó hoiyé de, hon sizor mazé asé laf gunari asé de, duniyar ham mazé honó laf gunari nai, sirif asé de Allar hamor mazé. E fañs ottó nomás fori, bála bála ham ókkol gorí dise, onor dise duniyattú zor gorí dekíle, onolla honó mane ki dóra fara nai. Ar zine niki nomás no forer, goribore hérom no gorer, zahat no gorer, hók adai no gorer, itaralla héçe honó rasta nai. Saiyó, hétolla mor báiyain, endilla gorib bendare, endilla faní hái no fare de, endilla faní ókkol diba buli acá gorir. Ziba kontak nombor asé, hiyót kontak goriba. Ar video gán share goró, honó uggwá bái uggwá faik di faijjó de dekíle, sób tuñí faiba. Hétolla share goittó hoiddé. Cúkuriya, Allaye añáre yó dase uggwá faifor, mane ki, diyana dase añár ma bafor guná hata homabálla añí kucíc goijjum incállah, one kucíc goró. Cúkuriya.